Bienveni ankor enn fwa pou nou trwaziem epizod, Abdel and Hamish Uncut, kot nou pou talk enn tipe de tou, politik, aktialite. E pena kafe, pena triaz dan nou kafe, direk, direk, nou dir li kouma li ete, direct from the heart, e dan lintere tou Morisien e lepep. E zordi, premie topik nou pou atake, se Air Mauritius, MK, kouma nou tou pe apel li komineman. Erich? Ena beze, ena beze deor ek sa MK la, hein. Hey, to fer mwa krwar enn national airline inn resi ariv sa pwin la. E to kone, gete, tou dimoun pe blam Covid. Mwa, mo ti pena nanye, bon, Covid, se the straw that broke the camel's back, ok? Me selman, se tou sa bann lider politik la, enn deryer lot ki antour. Se bann nominasion, ankor enn fwa, pe kazern zot bann dimoun ladan, e kouma mo abitie dir, sa bann nominasion la ki pe fout sa pei la dan beze. Wi, mo toutafe dakor avek twa. E li pa korek parski get dimoun pe soufer. Dimoun inn fer karyer 30 an, 35 an dan MK. Zot fini pran loan, zot ena enn fason de viv, et cetera, et cetera. Me la, all of a sudden, enn dimoun 55 bann ane, ki li pou al fer aster? Yep. Ok? Me mintnan, ena sa langwas travay la osi. Me mo pa trouv sa korek ki nou teni an otaz. Get sa, enn zafer otan inportan kouma MK. Si ou fer enn nominasion, get si ou al dapre to teori de MMM, met bann dimoun konpetan. Me si ou enn gouvernman, at least ou fer mwa krwar pena enn dimoun konpetan dan tou sa bann dimoun la ki ou ti kapav met alatet sa konpagni nasional la, pou fer de sort ki sannla nou pa kapav badine ar sa. Wi. Bon, pa zis MMM ki met dimoun konpetan. Mo dir, ena enn track record, kan to obzerve, wi, ki ena plis tandans, le MMM met bann dimoun ki kapav fer le travay e pa zis bann nomine politik zis parski peti kopin, peti kopinn. Wi. Ok? Me pa ve dir ki MSM ou MMM, ou mem PMSD, pa'nn osi met bann dimoun konpetan. Wi, bien sir. Nou dir, par exanp, lepok ki Navin Ramgoolam ti nom Nash Malamassam Air Mauritius. Nash ti enn dimoun ki ti ena lexperyans, proven track record dan, ankor Langleter, anyway, a lexteryer, dan domenn de laviasion. Dakor. Navin ti amenn li, inn koz avek li, e kouma enn patriot, Nash inn retourn Moris, inn ed nou National Airlines. E ti pe fer bien. Wi. Mo rapel bien, mo krwar, enn sertenn moman, kan Nash Malamassam ti pe diriz Air Mauritius, ti ena enn profi de 600 milion. Ok. Ok. Korek, right? Epi, ti ena enn lot moman, pa tre lontan, ti nom Meg Pillay. Sa, sete le gouvernman MSM mem la. Ok. Par laswit, finn ena enn sousi, Meg Pillay finn rod organiz enn komite disipliner kont Mike Sitaramadou, kiksoz koumsa la. E li paret enn pros de sertin dimoun dan le gouvernman. E dan lakwizinn, sa? To pa kapav met tou dimoun dan lakwizinn, lakwizinn la ki grander sa? Enn lakantin sa, enn lakwizinn de klas kanmem sa, pa ninport kisannla ki asiz ladan, pa tou dimoun lakwizinn aster. Lakwizinn an deor, gat pwason, se pa enn lakantin kanmem. Wi. E, me bon, mwa, Roshi inn koz sa, Roshi ti, antan ki minis bonn gouvernans, li ti pronons li lor la. Li ti dan le gouvernman, wi, minis dan le gouvernman. Li finn ena le kouraz, dan konferans de pres, dir ki li pa dakor ek sa ki pe arive avek Meg Pillay. Wi. Fer retir Meg Pillay, le board, selman to bizin konpran. Dimoun bizin konpran, pa kapav nek dir gouvernman, gouvernman, gouvernman. Pa kapav nek dir MSM, Premie Minis, et cetera. Ena enn board dan sa Air Mauritius la. Wi. Ena osi bann aksioner, pa ke le gouvernman. Wi. To ena Air India, British Airways, Air France, Rogers osi. Wi. Tou sa bann dimoun la pena nanye pou koze dan Air Mauritius antan ki aksioner. Wi. Dakor, gouvernman aksioner mazoriter, me twa kouma aksioner minoriter, pena nanye to kapav fer, parski Air Mauritius, se enn konpagni prive. Wi. Air Mauritius, li enn patron, li enn founder member de Mauritius Institute of Directors. Air Mauritius, li osi, li bizin abide a National Code of Corporate Governance. Dakor. Alor, se enn konpagni prive. Wi. Ok, Leta petet aksioner, me se enn konpagni prive, zere dan enn fason prive. Akoz sa, souvan kan poz kestion dan parlman, Tou dimoun ki dan gouvernman, sak fwa li vinn dir, "Sorry, mo pa kapav reponn nanye lor Air Mauritius, se enn konpagni prive, ena so board, li zer so zafer par limem, mo pa gagn drwa intervenir." Ok. Ok? Ki vre. Wi. Right? Me twa le board, twa, tou sa bann lezot aksioner la, me zot pa finn ena nanye pou dir dan lazerans de Air Mauritius? Me to panse zot pa gagn drwa dir nanye parski zot la by the blessings of whoever is in power? Me ki lerla, ena ave ki ena inzerans politik. Me si to dan Air Mauritius, to enn konpagni prive, to enn national airline, si travay la pa pe fer dapre meritokrasi, travay la pa pe fer dapre to konpetans, dapre to kalite, dapre to lexperyans, se parski to pros ek kikenn, lerla pou nom twa. Be, vwala kifer Mauritius inn ariv kot inn arive zordi. Me wi, me si Me li pa'nn ariv dan de zour. Wi, me se sa, me si kikenn inn nom twa laba, me to pa pou kapav kritik seki pe deroule laba. Absoliman, absoliman. Me to bizin res trankil. Me res trankil pou pa met osi deor, petet. Wi, bien sir. Parski petet pena enn proper channel pou fer whistleblowing. Parski li revinn kouma ICAC, li revinn kouma lezot bann institision parastatik. Yep. Di moman ki to ena enn nominasion politik, la mem to fini gagn to inzerans. Me petet pena enn bon mekanism pou fer whistleblowing dan bann institision. Me aparaman ICAC ena, aparaman ICAC to ale, to kapav fer whistleblowing. Non, sa se pou l'ICAC. Sa se kan to pe fer enn alegasion de frod, koripsion. Ah, me pa tou zafer ki frod, koripsion. Dan Air Mauritius, si posib, ena kiksoz ki pena fer ek frod, koripsion, me si li form parti avek mismanagement, bad management. Wi, me si li form parti Mauritius Institute of Directors, e si ou enn anplwaye de Air Mauritius, ou pa kapav kontakte MID e fer bann la. Non, MID, li zis enn institision kouma CCA, se for professional development of directors. Me si to ena Li pa enn vre regilater. Me si to ena whistleblower dan Air Mauritius, kot li bizin ale? Good question, right? Eski li complain to the CEO, to the chairman, to the Prime Minister's office, a lapres? Bizin pa bliye, MK, li enn konpagni ki ti liste lor Stock Exchange. Ok. Pa ti ena ke gouvernman e Rogers ek bann lezot airline la. Sou certain financial responsibilities. Absoliman. Mwa, mo ti enn aksioner de Air Mauritius. Ah bon? La, zordi, tou mo aksion vo rien. Ok. E kouma mwa, ena boukou lezot dimoun. Wi, wi. Alor, ena bann organizasion ki reprezant, ki regroup bann ti aksioner de Air Mauritius. E mo'nn deza al enn AGM Air Mauritius. Bann la koze, wi, me kouma dir, dilo lor bwet sonz. Dakor. Ok? Tre pe, nou gouvernman, nou ki ena tou aksion, nou ki pou deside, nou ki National Airline, nou ki pe diriz National Airline, inpe koz, kouma dir, rant dan enn zorey, sorti par lot. E se pou sa ki mo dir, delwil dan zorey, hein. Se pou sa ki mo dir, Air Mauritius inn ariv kot li'nn arive zordi, par lafot tou gouvernman ki finn ena. Dakor. Wi, petet konpagni la ti pe roule bien avan. Petet 2000 li'nn roul bien, petet 2005 li'nn roul bien, petet 2010 li'nn roul bien. Right? Apre finn ena bann erer ki'nn arive, hedging. E se de la, depi la ki Air Mauritius koumans koule. Se avek hedging. Wi. Ok? Par laswit, petet finn ena lezot mismanagement, pa finn ena bann bon larout ki zot inn swazir, enn bon stratezi, mismanagement, wrong decision making, wrong strategy, ki'nn fer li anpire. Wi. Me enn bann zafer ki boukou reprose dan Air Mauritius, se fason donn bann kontra, bann subcontractors, fason, ti ena boukou bann direkter, bann ansien direkter, tousala, ti pe gagn bann privilez pou lavi. Wi. Gagn tiket, ti pa business class, pou lavi, gratwi. Wi. E kouma to kapav roul enn konpagni prive koumsa, to nek donn kado tou dimoun? Wi, se vre. Dakor, enn serten moman, ok, kan to enn direkter, to gagn li. Wi. Kan to nepli direkter, to aret gagn benefis la. Bien sir, bien sir. Li bizin koumsa. Wi, wi. Ok? Donk, me kot bann subsequent government ki'nn vini, inn dir, ok, nou pe aret avek sa bann politik. Par kont, be, par kont, tou dimoun pe kritike. Wi, MSM akoz Pravin, MK inn koule. Non. Pa, okontrer, si mo pa tronpe, tre resaman, kan MSM ti pran pouvwar, pas enn eleksion, la, me dernie eleksion mem, 2014. Zot inn fer sanzman, zot inn koup sa bann, zot inn koumans koup sa bann privilez ki bann ansien direkter ti gagne. Si mo pa tronpe, si mo rapel bien. Wi. Ti koupe boukou bann privilez ki ti pe gagne. Dakor. Right? Me ti inpe tar. Wi. Ok, li'nn koupe, apre pa gagn lokazion parski lindistri airline antie finn afekte. MSM pouvwar, 2014, personn pa'nn koupe, zot roul ladan mem. Voilà. E MSM osi inn roul ar li dan lepase koumsa, bien sir, bien sir. E MMM inn roul ar sa. Me selman enn travay, kouma enn goodwill, to kapav dir MSM, enn tipe pli, inn montre enn tipe plis zefor. Mo panse li ti ariv dan enn moman kot li pa ti ena leswa, kot li pe trouve lesoz vreman, e Mauritius pa pe kapav et sustainable. Dakor. E pa pou marse, pena leswa, kapav inpopiler, kapav gagn, bizin kas zami avek sertin dimoun, wi, right? Me bizin anpes MK koule e bizin koup sa bann privilez la. Right? Me inn fer li inpe tar. Wi. Ok? Avan, nou bizin dir, Mauritius, se enn fason petet pou boukou fer mazakaro. Ok? Donk, zot tou inn fer li, zot, wi, tou koupab. E tre resaman, mo'nn gagn enn diskision avek enn kamarad ki enn gran fervan MMM, li. E li'nn kritik MK. E mwa, mo'nn dir li, be, si MK inn ariv kot li'nn arive zordi, MMM osi koupab, Paul Bérenger osi koupab. Wi. E li dir mwa, be, ki to repros MMM 2000 a 2005? E mo'nn explik li parey. Enn ti kamarad an komin, sa? Enn ti kamarad an komin, sa. Wi, ok, wi. E tre, tre die hard MMM, hein. Yeah, yeah. Sirnom Bérenger tou, li. Hein? Be, li ankoler, ok, vekse, e, me mo'nn dir li, to kone, twa to pe zis koz politik. Mwa, mo pe koz mo aksion e enn Mauritius ki zordi pa vo nanye. Wi. Mo gagn drwa kritik sa konpagni la, kouma mo pe kritike, mo gagn drwa kritik tou sa gouvernman ki vini. E to mie plase osi. Absoliman. Kouma aksioner, mo gagn sertin informasion, ok? Donk, nou gagn, so, me se enn konpagni listed lor stock exchange, tou dimoun kapav gagn akse a bann informasion de Mauritius. Me sa diab te, right? Koriz mwa, ok? Koriz mwa si mo fer erer. Nou ena enn legal system ki ena nominasion politik, e osi kouma Manish Gobin fek pe dir resaman, ki, kouma dir, se le legal professionals, se zot the gatekeepers ki pou anpes money laundering ek fraud, parski tou pa pe fer atraver zot, ok? Me biensir, si inn gagn fraud, inn gagn money laundering, biensir, ena sertin legal professionals pa pe fer zot travay. Savedir nou kapav dir, ok, ena bann issues avek legal. Aster, savedir judiciary. Aster nou ena exekitif. Ok, bann nominasion ki ena, bann manda ki pe deroule, alleged manda ki pe deroule. Alleged manda. Ok, alleged. Aster nou ena judiciary, executive ek lezislatif. Lezislatif pa pe mars kouma bizin, parski ena bann kandida ki fransman pa alaoter ladan. Savedir, lamem nou separation of powers, li dan dife. Aster, nou ena enn lepep ki, kan to vinn devan so laport ek enn briani, avek enn bouson tempo, li pou vann so vot li. Hein? Ou enn pake makaroni. Enn pake makaroni. To donn li mina polum, kouma mina polum masala, zot ti pe done tou sa. Right? Savedir, li pou vann so vot li. Lerla, nominasion, pe met inkonpetan dan bann nominasion. Nou ena ICAC ki pa vreman indepandan. Nou ena bann lezot, pena personn ki pe fer de sort ki bann laws and regulations ena enforcement. Abe, eski vreman demokrasi existe dan sa pei la? Parski si koumsa, nou dan bez, bro. Me eski mo pe bien konpran sitiasion a Moris? Nou ena enn problem de persepsion. Lapersepsion, se ke l'ICAC pa indepandan. Wi. Pa ve dir li pa indepandan. Ok, wi. Me si ena bann ofisie laba ki fer enn travay serye. Be zisteman, l'ICAC se kwa? L'ICAC se pa kat blok. Non, hein, l'ICAC se bann dimoun. It's the people that... Alor, ki to pe dir? Kan lopozision, ek nou kamarad Travolta vinn dir, l'ICAC inkonpetan, l'ICAC pa indepandan, et cetera. Wi. Me mo panse li pe insilte tou sa dimoun ki travay dan l'ICAC la. Wi, non, absoliman. L'ICAC se pa zis Navin Beekarry. Wi, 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 wi. To pa kapav fer mwa krwar ki pena enn dimoun dan sa l'ICAC la ki pena kouraz tir latet enn tigit, koze, diskite, diskite ek so direkter l'ICAC, dir tel lanket bizin fer koumsa, bizin fer koumsa. Me to panse, fode pei la vreman nou vinn kouma Zimbabwe, right? Lerla dimoun kalkile, e, mo krwar inn ariv ler pou mo nepli vot sa bann mem dimoun la. Fode nou ariv sa sitiasion la, pou dimoun ouver zot lizie. Li pou mari grav, antan ki enn business owner, enn CEO enn konpagni. Mo pa anvi ki Moris inn ariv a sa nivo la. Non, nou pa anvi. Me eski to panse pou bizin ariv enn sitiasion koumsa pou vreman dimoun la aret vann so vot, li reflesi avan li met so trwa lakrwa? To kone, mo panse li enn travay de tout un chacun. Ok? E la, mo refer referans a enn konferans ki mo ti ale, lotel Hennessy, Jeune Chambre Internationale ti organiz sa, JCI, kot zot ti invit Jean-Claude de l'Estrac, enn ex-MMM, ankor, vinn koze. E Jean-Claude, Tit la, sete Les jeunes et la politique. Sel zafer ki mo retenir de sa konferans la, Jean-Claude dir, be, ki zot bann zenn, zot pe expect Bérenger vini vinn donn zot pouvwar dan plato, zot pe expect Navin vini vinn donn zot leadership. Vini ek enn katouri. Donn zot pozision leadership. Wi. Zame pa pou arive sa. Wi, wi. Zot pou bizin ale al ras sa pouvwar la. Wi, wi. Right. E li'nn dir sa, mo krwar, petet omwin plis ki 10 an de sela. Dakor. 10 an apre, lesoz kouma to trouve dan politik pa'nn sanze. Wi. Ok? Me ki pou kapav fer sanz sa? Toultan tou dimoun pe dir, "E, blan bone, bone blan, inn ariv ler pou aret vot sa, vot lot." Selman letan ariv zour eleksion, zot vot samem. Wi. To dan lezot, ale, zot dir, Rezistans ek Alternativ, sertin tro de extrem gos, zot enn lot kalite politik, akoz sa, dimoun pa pe vot zot. Maybe, ok? Me to ena 100% Sitwayen, to ena kelke lezot parti, to finn ena osi Reform Party, ki kanmem enn balanse de, kouma sa apel? Konpetans, intelektiel, sosial, lekonomi, kapitalis, et cetera. Enn bon balans, wi, right? Me sa osi, personn pa pe vot zot. Wi. Alor, kouma to regle le problem? Enn moman, sa Morisien la, kan li pe met sa lakrwa la, li bizin pran respirasion, pran kouraz. Pa met sa lakrwa la, la, met li enn lot plas. Me Abdel, kan li pe respir, li pe gagn loder briani, bro. Hey! Petet sa enn problem. Me kapav petet ena enn solision alternatif. E parski se sinp. Mwa, mo pou dir, nou bizin aret reve, pa donn dimoun false hope. Sa kat parti la pou ankor la pou tre lontan. Right. Me, ki swa Travayis, ki swa MMM, ki swa PMSD, ki swa MSM. Admeton sa ki to pe dir la, li vre, ok? Let's not give false hope. Si sa kat parti la, li pou la pou tre lontan. Me twa, si to enn dimoun ki pa dakor ek sa bann policies la, how can you approach your life? Dan le sans ki, biensir, pa pou ena sanzman politik. Li pou blan bone, bone blan. Me mintnan, ou enn dimoun rezonab, ou pou reflesi kan pou vote, ou pe anvi sa sanzman la. Me lamas pa pe fer li. Me twa, an se moman, ki twa to ti pou konsey zot fer, twa? Non, me kan pe al vote la, kouma mo pe dir twa, si ou pa pe gagn kouraz pou vot nouvo parti, bann ti parti, bann zenn, bann nouvo parti ki pe emerze, si ou pena kouraz pou vot sa bann la, pe pa fer nanye. Kontign vot ou MMM, ou MSM, ou PMSD, ou Travayis ou. Me vot bann nouvo eleman dan sa bann parti la. Ok. Aret vot sa bann vie letamazor la. Right? Donn zot enn koreksion, fer zot konpran, nou nepli anvi zot ale, parski zot inn fer letan ki zot ti ena pou fer, zot inn fer zot kontribision ki zot ti ena pou fer pou lepei. Wi. Zot inn amenn zot zefor, zot inn kontribie zot letan. Atann, zot inn fer enn kontribision pou lepei, ouswa lepei inn fer enn kontribision pou zot? Toulede. Ok. Toulede. E li travay, li gagn so saler. Li gagn plis ki so saler, li pe gagn zoli pansion, depite, minis, et cetera. Wi. Me li sifi pou ou mintnan. Wi. Pran enn ti retirement, ale aster la, enjoy ou kas, kan ou pou enjoy ou kas. Wi. Kan ou pou enjoy ou pansion parlmanter. Ale, ale enjoy li. Fer laplas pou bann zenn. Dakor. Right. Kouma pou fer sa? Si zot, zot pa le fer laplas, nou, antan ki aksioner Moris, nou la, le shareholder, be nou, nou vot nou bann direkter. Wi. Nou, nou met nou lakrwa kot nou anvi. Kouma mo dir twa, petet, dimoun dir non, be ti parti pa pou kapav fer sanzman. Dan plas to pe dir votan, demokrasi, to pe dir twa, lepep, to enn shareholder dan ton pei. Absoliman. Dimoun bizin koumans reflesi koumsa. Sa enn zoli koze, pei la pou mwa sa. To enn shareholder. Mwa ki aksioner sa pei la. Wi, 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 to investi to letan, to travay, e de retour, tou dimoun benefisie. Absoliman. Dividends. Voilà, tu vois. Me selman, mwa kom shareholder, mo ena enn responsabilite, met the right directors pou diriz pei la, nou bann parlmanter korek ki bizin. Ok? Me se mwa ki deside kisannla ki pou mete. Si mwa, mo kontign vot sa ansien la, mo pa gagn kouraz, non. Mo donn sa zenn la so sans, nou gete. Les li fer so erer, les li aprann. Wi. Ok? Get kouma Roshi mem vini, vinn dir twa souvan lor radio. Li rekonet sertin erer ki linn fer. Wi. Linn sanze. To trouve linn gagn enn lot matirite politik. Tre, tre, tre vit linn devlope. Wi, wi. Right? Petet lefe ki li pa'nn eli, linn gagn koreksion. Wi. Right? Linn fer enn mea culpa, linn reflesi lor limem, ki li bizin fer kot linn fer erer, e linn trouve li pe korize. Biensir. Korek? Me to bizin donn zenn la so sans. To bizin vot zenn la. Kouma pe dir, to ena enn afinite pou enn rezon enn lot avek le parti. PMSD, MSM, MMM. Si enn lider politik pe dir twa nou fer riptir, nou pou met zenn, to pa kapav fer li konfians. Me li pou nou, nou pa kapav fer li konfians. Li pa'nn fer li, li pa'nn fer riptir la. Right? E kouma li ti sir so lalis la dernie fwa, Navin, li fini, Parti Travayis perdi. Bon, si mwa, dapre sa ki to pe dir, si twa to enn zenn e to anvi rant dan politik, al dan MMM avan. Gagn to ledikasion, Apre lerla, to tap laport MSM. Pa neseserman, parski to vinn enn transfiz la, ok? Non, me sa se mo obzervasion. Bliye sa, bliye sa etiket transfiz la. Si, ki sa? Non, non, non. To koz rant laba, gagn formasion, apre sorti ale. Wi. Sa se enn soz. Rant laba, eli sou labanyer MMM, apre to sorti, to sorti, sa li pa korek. Wi, me to pe gagn enn problem, to pe gagn enn Paul Bérenger ki li pou la forever. Mo tre desi avek reaksion Paul Bérenger depi eleksion dernie. Wi. Li ti vinn koze lor radio, mo krwar Radio Plus, kan zournalis la poz kestion, be Bérenger, what next? Ki pou ariv leadership MMM? Wi. Ou pou la ankor, se ou dernie eleksion, dernie kandidatir, oubien ou pou revini ankor? Mo ti pe expect Paul dir, MMM pe al tousel, Paul Bérenger ki pou Premie Minis, se mo dernie manda. Wi. La, mo pe dir lepep, donn mwa mo dernie sans pou vinn Premie Minis san fer okenn lalians. Apre sa, mo pe kit le parti e le pei dan bann lame lezot ki mo pou forme pou la kontiniasion. Wi. Olie li dir sa, li dir, be non, mo pou reste. Tan pou bizin mwa, mo pou ankor la. Me ki vedir tan pou bizin ou pou ankor la? Yeah, yeah. Me ki pena personn dan sa MMM la, aster ki kapav pran larelev? Reza Uteem mem. Ki so Reza Uteem ou enn lot, me ki pena personn. Wi. Me mo krwar li enn insilt a tou lezot dan MMM. Se mwa, nou kamarad tann sa, se leker kase la. Li nou plin la, li. Me nou bizin dir le soz kouma li ete. Wi, bien sir, bien sir. Kan nou koz politik Moris, nou bizin pa fer erer, nou pa pe koz Liverpool, Manchester la. Se sa. Mwa, kouma mo pe dir taler la, mwa, mo panse, si to enn zenn, to anvi rant dan politik, rant dan MMM, fer to edikasion. To kone Bérenger, li pou la. And he's gonna outlive you, most probably. To pena to sans pou gagn tiket ar MMM. Lerla to dir, ok, be to ena to konpetans, to ase kalib, to tap laport MSM, to vwar Pravin, to dir Pravin, ekout, to kone, be, mo ena tel, tel konpetans, eski to panse mo ena enn kontribision pou fer ek MSM? Lerla li pou dir twa wi, non. Si li dir twa non, si to api, to retourn to MMM. Me depi to al travay, parski travay, li, to kone, zot pou amenn twa ar bato. Right? Ki swa Sir Baden, ki swa Boolell, mem figir. To konpran, get sa, lerwa, get sa, Navin, enn boug korek, li, mo sir. Se tou korek. Nou pa pe atak personalite la, nou pe get enn political, the political situation. Me to pena sans dan travay la. Parski toultan to pou gagn mem zafer. Malgre ti dir met zenn, e met, remet mem zafer, e regagn bate an de kou. Voilà. La, si pa pe konpran, me pou ena trwa, kat, sink kou sa, hein. Exactement. Alor, si enn, mwa, mo panse enn zenn fer sa. Me si enn zenn pa interese ek politik, li pe anvi fer de sort ki so zanfan al enn lekol deta, kot ena enn good educational policy. Li anvi fer de sort ki minis food, minis lasante, li fer de sort ki ena enn bon sistem de lopital. Food, lagrikiltir, et cetera, kouma dir, tou pe roul bien. Me si li pe trouve, be, zot pa pe pran bon desizion. Mwa, mo pe soufer. Mwa, mo pa interese dan politik, me I want to vote for good political policies, me personn pa pe pran kont. Be, li kouma li bizin viv, li? To konpran mo letan la? Si to pena okenn aspirasion politik, me omwin to anvi sime bon. To anvi lot bon, me to kone sa pa pou arive. Abe, kouma to fer? Se bann la mem ki get lexteryer, anvi kit pei ale. To trouve? Me, piske to'nn dir sa, mwa, mo pou dir fran e plizier lane mo'nn dir li, mo ankouraz bann Morisien, bann zenn, mwa, si zot ena enn sans pou ale deor, ale. Ale al travay deor, hein, parski ena kanmem enn mank d'oportinite a Moris, ok? A enn serten moman, kan Navin ti o pouvwar, inn esey fer tou dimoun vinn gradie. Wi, sa enn mari problem, parski sa finn devalie bann sertifika. E pena plas pou tou gradie dan Moris. Pena. Me li pa fer job creation. Voilà. Non, me li difisil, parski le marse ti pti, to ena zis 1.2 milion dimoun. Wi, be selman Abdel, mwa, mo pe dir twa, ena boukou marse pa pe ouver dan sa pei la. Zisteman, mo vinn a sa deziem pwin la. To marse deza, li limite a 1.2 milion dimoun. Wi. Deziem, le marse Moris mem, li pa ouver a tou dimoun. To ena kelke gran konpagni ki ena kapav partou. Wi. Tou lindistri. Labank, lasirans, lotomobil, sipermarse, prodiksion legim. Zot mem fer tou. Wi. Right? Larzan roul zis ant zot. Wi. Right? Me tan enn ti antreprener to vini, li pa fasil pou to fer enn perse. Wi. Right? Kifer tou Morisien ki inn al deor, sirtou Langleter, zot inn bien reisi dan zot lavi. Wi, wi. Pe inport ki zot inn travay, zot inn reisi. Wi. E ena inn koumans fer enn ti nursing home avek de lasam, inn grandi trwa lasam. Zordi, ena nursing home, Pli gran ki lopital ki to ena dan Moris. Setadir pli gran ki bann infrastriktir gouvernmantal. Wi. Kouma enn Morisien, inn al deor, right? Angle se pa so lang maternel, wi, li'nn kapav fer sa. Kifer dan so prop pei li pa kapav fer li? Wi, wi. Poz twa lakestion. Se vre. Ena plizier zafer. Politik, mank de demokratizasion lekonomi, mank doportinite, wi, e pou enn zafer ki osi pa lafot de personn, wi, se to marse piti, 1.2 milion dimoun. Me se seki la, tre bien, ki Padayachy, kom minis de Finans, li'nn ouver Lil Moris enn tipe plis a bann etranze. Wi. Right? Pou bann la gagn fasilite vinn Moris, vinn aste bann properties, ou mem pou gagn permi rezidans ek permi travay. Wi. Parski to bizin ogmant to nonb de konsomater. Wi. Right? Kouma Singapour, toultan nou konpar ek Singapour. Wi. Me kan to kapav konpar 1.2 milion dimoun avek 4 milion inhabitants dan Singapour. Wi, wi. E Singapour, at any point in time, ena 6 milion dimoun dan pei. Wi, me Abdel, to bizin osi open bann sekter lekonomi pou bann Morisien. Kone komie sekter zot pa pe fer? Get par exanp, nou koz spor. Ok? Mo'nn bliye boug la ki pou li te ena la. Kouma li apele la? Mo'nn bliye so nom la. Minis spor la, la. Yes, ouais, kouma li apele la? Anfin, mo trouv so figir. Me, anfin. Toultan li an oranz, li. Ouais, li an oranz, ponytail, se pa ki. Li se program, li koz football. Sa mem, nou bizin fer football. Nou bizin fer football. Abe, si nou relans enn fason parle, football, se pa zis spor sa. Ena tou enn lindistri deryer sa. Yeah. Ena sponsorship. Yeah. Ena, kifer nou pa kapav fer swiy football Moris? Kifer nou pa prodwir football Moris? Kikenn bizin aranz file, non? Right? Kikenn bizin fer sintetik, fer lerb, nou ouver sa sekter la. Pa bizin al lwin. Right? La mo pe get la, la mo trouv skateboard laba. Ok? Me komie kout tou zanfan pou al zwe skateboard isi? Kifer? Zis pou kas enn fat sa. Me selman si ti ena enn, dizon, par exanp, enn antreprener ki fer skateboard Moris, ti ena bann konpetision lokal lor skateboard Moris. Yeah. Aster nou koumans devlop sa sekter la. To kone komie kiksoz zot pa pe fer? Me se sa ki mo pe dir twa kouma ena boukou loportinite Moris, me malerezman, zot vot bann dimoun ki, to pa kapav met enn boug 70 banann enn minis. Ki li pou kone li? To bizin bann dimoun zenn ki expoze avek sa bann zafer la, ok? Me lerla ki zot kapav amenn sa bann lide la. Yeah. Kone sa la mo sagrin, mo sagrin sa bann zenes Morisien la. Ouais. Ale, get par exanp, zot dir, be, Morisien kontan zwe games, pa gete. Be, se tre bien. Eski to kone dan Las Vegas, tou le lane, ena bann sanpiona, ok? Kot bann la zwe, sipa PS4, sipa zwe FIFA, basketball, sakenn kont so kamarad. Par milion dan lemond, get sa. First prize, $1 million. Enn lindistri sa. Ena enn sit web apel Twitch. Dimoun al lor sa Twitch la, get dimoun zwe game. Li parey kouma to pe get Ronaldo zwe football. Ok. Me dizon, si to pe get Ronaldo zwe football, to pe get enn dimoun pe zwe enn game. Sa enn lot sekter. Pena advertising met ladan. To pena bann trik ladan. E sirtou nou pe trouve ki nou pa ver teknolozi. Pa kapav ouver sa bann zafer la. Be to trouve, ena boukou loportinite, me tan ki met sa bann, pardon lexpresion la, sa bann, anfin, zanfan kapav pe get sa, me selman get sa, tan ki zot kontign vot sa bann malin la, krwar mwa, pa bizin al deor kouma, kapav al deor kouma Abdel pe dir, me selman, ena so many things we can do here. So many. Sa, Moris, zot pa realize, li kapav, nou, kouma dir, ena enn lot realite. Non, ena, 100 %, hein? Kouma to'nn dir, ena bann loportinite ki manke, ki kapav fer, me ki pa la, la, la pou le moman. Non, me zot pena sa outside the box thinking la. Me se akoz de sa ki mwa, mo dir twa, mo ankouraz dimoun ale al deor. Ouais. Dayer, to'nn res deor. Mwa osi, mo'nn ale, mo'nn fer letid deor. Nou trouv sa, nou travay, nou deal ar sa. To'nn viv li, to persepsion de soz diferan. Ouais, ouais. To vinn petet enn meyer Morisien kan to retourn Moris. Wi, sa. Kan to realiz sa ki to ena isi. To pe vinn ek dialog, bro. To soley, to laplaz. Kontan pou trouv twa la. Mo panse to respekte to pei plis, to apresie Lil Moris, to devlop enn lot lamour. E sa kote, kouma apele, miltirasial, miltikiltirel, to apresie sa plis kan to viv li deor. Me an mem tan, kan to ale, to travay. Wi, bien sir. Kan to letid, to travay, to gagn enn sertenn exposure, to gagn enn sertenn experyans, e to osi kapav ramas to kas, ekonomiz to kas. Bien sir, bien sir. E la, kan to retourn Moris, omwin to ena enn ti finans la lor ki to kapav debouse. Wi. Right. Swa pou to aste enn ti lakaz, enn ti loto, right. Apre, to kapav mem investi dan enn biznes, right. Le problem Moris la, si to pena nanye, be avek kwa to debite? Exactement. Pou sa, mwa, mo dir, mwa, mo ankouraze. Si gagn loportinite, ale. Parski sa bann ale pou 4, 5 an, apre retourne. Parski sa bann mem dimoun ki siksesif gouvernman inn sey fer etranze vinn Moris. Pa pe amenn zot kas sinpleman, pe amenn zot know-how, zot added value. Me mintnan, twa, Morisien, si to'nn resi sort, to'nn al, kouma to pe dir, to'nn al lexteryer, to'nn resi gagn added value. Me lerla, dan plas to fer sa bann foreigners la vini, twa, kouma dir, to a better Mauritian, Mauritian 2.0. Fer Morisien la retourne. Mauritian 2.0, fer Mauritian 2.0 vinn la, lerla zot fer li. E lerla zot pou trouve kifer mwa, mo enn tipe fristre, parski zot pou konpran kifer mo dan sa sitiasion la, parski zot mem zot pou vini dir, "Wi, be Hemish ti pe dir sa mem." Sa ki komik ladan, to trouve? Me parlan de Morisien pe retourn Moris. Ey, Kobita, bann la pe pa fasil. Letan, mo trouve li ena rezon, hein, kan li pe dir koumsa, ki li pa korek ki zot met zot bann zanfan ladan. E lefet ki zot pa pran okenn deklarasion Premie Minis. Wi. Non, to kone, mwa, mo lopinion desi, mo trouv boukou bann dimoun ekrir tou sort kalite de soz sur Facebook, social media. Nou bizin pa bliye, Kobita, li pa enn parliamentarian. Non. Li pa enn pos kandida, li pa enn depite, li pa enn minis. Right? Pa kapav atak li. Li pena enn accountability as such. Voilà, li pena enn direct accountability anver lepep. Right. Anfet, li pena okenn accountability anver lepep. Ki li fer dan so lakwizinn, ki li kwi, ki li pa kwi, sa pa konsern personn sa. Right? Li prive. Right? Wi, Pravin, li, li accountable ver lepep. Wi, bien sir. Ok? Ki li'nn deside, eski li'nn vreman wait, atann ki so epouz e zanfan retourne avan li fer lockdown, et cetera. Pa bliye, tousala se zis bann alegasion pou lemoman, unless to kapav prouv li. Me to pa kapav atak enn fam ek so zanfan, degrad li, sirtou so zanfan. To kapav mansionn First Lady, mo dakor, me bann zanfan la, enn kou ba. Parski, ek gete, dan lepase, ti ena enn issue kan ti konsern Navin Ramgoolam, Nandini Soornack, ek lanfan ki sipozeman Navin finn gagne avek Nandini. Yusuf Mohamed ti pas par laport deryer, rant Lakour Siprem, fer gagging order sorti, okenn zournal pa ti gagn drwa koz sa case la. Right. Me kifer kan li konsern, on va dire, second First Lady, right, ek Navin, sa lepok la pa gagn drwa koze, pa gagn drwa mansionn so nom. Mintnan, kan li konsern MSM, Pravin ek so epouz, mintnan Kobita, kouma dir, bizin zet li lor lasenn piblik, atak li. Se vre, e Kobita inn bien dir antouka, ki nou pou al reponn sa dan lakour. Mo trouv sa tre bon, ok? E fransman, pa pe pran par personn, nou pe get li dan objektif, ok? E sa, li ti enn kou ba. Bien sir, ou kapav dir, ena bann alegasion ki li paret, et cetera. Parski, ok, li fine. Me pou fer li dan sa sans la, li pa bon. Me selman mintnan, li ti dir ki, to kone, kouma ti zournalis, parfwa kan to ti pe kontakte sa bann atase de pres la, avek pou gagn enn deklarasion minis, normalman to ekrir enn let, swa enn email, parski to ena kontak direk, ena mobile, et cetera. To ena sa bann nimero la. To dir, "Ekoute, bos, mo pe ekrir enn zistwar, li lor sa tel, tel tem, mo pe al dan sa sans la, be mo ti anvi gagn ou deklarasion lor la." Me sa ki arive parfwa, telman bann atase de pres, bann fatra. Ena, right? E zot kone kisannla, parski souvan mo ti pe apel zot, sa mem kan mo ti pe travay. You know who you are. Ena bann fatra ladan, zot pa pran kont. Zot dir, "Eh, nou pa reponn." Ouswa, swa zot pa reponn, swa zot pa pas sa minis la. Ok? Toulede arive, hein, parski mo gagn mixed emotions. Mwa, mo ti pe fouye, mwa, toultan, mo ti pe gagn, kan mo ti bizin gagn kikenn, mo ti pe gagn li. Swa li bizin zwe boureyo. Ok? Me selman mo dir fran ladan, mo dir, "Ekoute, zistwar la, li pe sorti tel, tel zour, tel, tel ler. Mo bien bizin omwin enn lalinn ar ou lor la, me si ou pa donn mwa sa, zistwar la pe sorti kanmem, mo ena enn kominikasion mo donn ou, setadir mo pou ena prev ki mo kontakte ou within a reasonable amount of time, e silvouple, get back in touch with me." Normalman, sa deroule. Me mintnan, si zot ignor li, li enn issue. Me mintnan, bon, aster Kobita pe dir koumsa, li pou pourswiv bann zournalis. Si bann zournalis pa'nn swiv bann prosedir ki bizin, sa ki zot kapav fer pou protez zot aster, ouswa pou, anfin, kouma mo ti antrene dan Langleter avek Tony Blair, sa ki to bizin fer, ok, to ekrir enn let, backdate li, pa poste li, rant dan minister, right, fer kikenn poz sa lor latab. Ok? Li laba li. Me selman zot, zot gard enn kopi sa. Ok? Pa fer printing lor computer parski li gard enn dat sa, to pran li, right, to pas li dan enn fotokopiez, to avoy li. Ok, to fer sa. Lerla, kom si lakour dir, be, eski gagn, dir, si demande, be, eski to'nn kontakte? Wi, mo'nn kontakte, vwala let la la. Me kifer, aster si pres atase, dir non, zame mo'nn gagn li. Dir, be sa, ou bizin get ou fisie, mo ti rant dan tel, tel biro, tel, tel ler, mo ti kit li, be si ou pa'nn gagn li, lot, lot, lerla li vinn enn breakdown of communication. La li res flou. Savedir bann zournalis, si zot pa'nn fer zot due diligence kouma bizin, zot kapav sey fer sa ti timing la. Me selman li tre sagrinan, antouka, hein. Mo trouv enn tipe lapres enn tipe untrained, ok? Nepli le zournalis kouma avan. Ok? Bann ansien zournalis, petet, ki zordi zour, se vreman, se diferan. Me nou pa pe dir ki li pa bon, ouswa li mie, me tou sinpleman, li parey kouma tou sekter. The personality of whatever profession, it changes. Enn evolision, whether it's good or bad. Get kouma social media, zot pe dir li move, me social media pa move li. Li depann kouma to servi li. Wi, e li, ofet, li expose bann problem ki nou ti deza avan. Li expose us now for what we really are. Yep. Me li dan limem, li ok. Li pa enn sousi. Wi, li depann kouma to servi social media, whether dan to lavi prive oubien profesionel. Pou enn konpagni, ena boukou marketing kapav fer lor social media. Donk, li depann. Li parey kouma enn loto. Li depann kouma to kondir to loto. To loto kapav vinn enn masinn a tie, hein. Wi, si to roul vit, to tap ar dimoun. Wi. Ok, to kapav touy enn pedestrian. Ouswa, te bon, sa bann sime la, bon, mo, sime la vinn enn masinn a tie. Absoliman, wi. To ena trou, motosiklet rant ladan, tonbe, blese, ou mem mor. Fransman, misie Lemoine, ki zot dir ou bizin fer fitness to see if your car is fit for the road. Ou bizin fitness pou larout. Is the road fit for your car? Fo pa tronpe, Nando Bodha, kan ti vinn minis, mem lepok, mo ti koumans lans, GF Insurance, nou ti koumans lans enn kanpagn de sekirite routier. Nou ti premie konpagni lasirans ki ti fer sa. Wi. Right. Omwin 6 an, 7 an de sela, petet sa. Right. Nando Bodha ti vinn mem fer enn launching pou enn mo, kan ti koumans sa kanpagn de sekirite routier la. E zis apre, Nando ti koumans tir plizier lalwa pou, kouma sa apel, Road Traffic Act ti amande pou vinn enn tipe pli sever kont bann sofar. Wi, wi. Right. Par exanp, mo krwar li ti met, kan fer enn aksidan, dan lepase, ti ena 4 er tan pou to al raport to aksidan. Li ti redwir sa a 1 er tan. Wi. Right. Sa, to pa gagn tan ale, sipa al desoule, sipa kiete, kouma aksidan, to bizin raporte vit, vit. Sa, kouma dir Thierry Henry, sa. Sa, se pa kone ki'nn arive, nepli tande. Wi, nepli tande sa, ke Thierry, kan ti tap ek sa dimoun la, non? Zournal pa pe koz sa pou lemoman, zot pe koz enn ta lezot zafer. Zot demann zot tifi ki li panse lor la. Li dan lopozision pou lemoman. Right. Wi. Me alor, Nando ti fer bann sanzman, ek li ti dir, si mo pa tronpe, ti fer enn sanzman, kot si to fer enn aksidan, to touy enn dimoun, mintnan li pas pou manslaughter. Ok. Me mwa, mo ti pou dir, sa lalwa la, li osi, li bizin aplik a bann fonksioner ki travay dan Road Development Authority, Traffic Road Management Safety Unit, et cetera. Secondary liability. Vedir, si twa, to enn fonksioner, ena enn trou la, to pa'nn make sure to fer to bann site visit kouma bizin, to pa'nn make sure to'nn repar sa, oubien to'nn bar li kouma bizin, enn dimoun tom ladan blese, ou enn dimoun tom ladan mor, right? Bizin kapav pourswiv twa. Pa gouvernman, bizin kapav pourswiv twa personelman, neglizans. Neglizans. E to bizin kapav expoz pou al pey lamann personel, pou al fer prizon personel. Wi. Se lerla ki lerla sa bann fonksioner la pou devlop enn sans de responsabilite, pou dir, "Ey, sa se mo travay, si mo pa fer sa, mo kapav res dan kaso." Wi. Right? Lerla lesoz pou sanze. Sa se mo lopinion. Wi, wi. E mo espere kikenn pe ekout nou, ki kapav met sa dan zorey bann dimoun ki konserne. E bizin rann bann fonksioner responsab. Wi, ena enn zafer lor neglizans, mo ti anvi koze la, sirtou neglizans medikal. Get sa, les nou koup la, hein. Apre lerla, nou revinn ver zot pou nou katriem part. Ki to panse? Absoliman, pa problem. Yeah. À la prochaine. Ok, bann kamarad, Abdel ek Hamish Uncut, kouma zot pe dir, kouma li pe dir taler, dan nou kafe pena triaz. Ena plizier meaning ladan. Right, al gete zot. Bann dimoun ki konn mwa, kone mwa, mo dan lespri ayer li. Ale, bann kamarad, nou retrouv zot biento. À la prochaine. Ale, bless. Bye bye.